Muy buenas amigos, en esta ocasión estaremos realizando la reparación de email de un Oppo A54. Para esto vamos a ver algunos pasos que hay que hacer quizás en algunos equipos, dependiendo la actualización que tengan, el parche de seguridad. En algunos no será necesario y en otros sí. Para empezar vamos a abrir la Hydra Tool en el apartado de MTK. Y ahí pues ya vamos a ver, dependiendo nuestra seguridad de nuestro teléfono. En algunos, para empezar, quizás haya que degradar. Y también dependiendo qué equipo tengamos, en algunos vamos a conectar en modo BROM con botón de volumen menos y volumen más. Y en otros va a ser necesario desarmar el equipo y hacer test point. El test point viene del lado donde está el procesador y la memoria. Hay que cortar un cachito de del blindaje. Entonces ahí vamos a encontrar el test point. Igual se los voy a dejar ahorita aquí en el video. Les voy a poner una captura de dónde está el test point, donde lo podemos encontrar y hacer. Ahora bien, aquí vamos a ver dos métodos. Primero, checando cómo conectar, ya sea por test point o por BROM, por botón de volumen. Ahora, ya que checamos eso, vamos a ver qué tan actualizado está nuestro teléfono. Si está en Android 10, probablemente les va a funcionar sin degradar. Pero si está más arriba, es muy probable que sí. Pueden probar el método. Si no les funciona, ya degradan. También les voy a dejar el sistema para degradar. En el caso de los que necesitan degradar, vamos a ir en la Hydra Tool, a la pestaña de Flash. Y aquí vamos a cargar el scatter. El sistema se los voy a dejar para hacer downgrade. Es seguro. Hasta ahorita no se me ha muerto ningún teléfono de este modelo. Solo que sí les advierto que quizás quedan un poquito lentos los equipos al hacer el downgrade. No sé por qué, falla del sistema. Lo cargamos, el scatter. Aquí le va a cargar todas las particiones. Le dan en execute y conectan con test point o modo BROM, dependiendo. Si es que necesitan degradar. En los que no, saltamos aquí. Ya que esté esa parte, vamos a ir ahora al apartado de vamos a buscar acá Oppo. Y en la selección de modelo vamos a escoger Oppo A54. Ya sea el 2236 o 2239, lo puede hacer con cualquiera porque ambos tienen el mismo procesador MT6765, entonces funciona para ambos. Mi caso es este. Entonces ahí elegimos. Y lo que vamos a hacer primero va a ser abrir el bootloader. Le dan aquí en ese bootloader y en un bootloader conectado por flash mode. Hacemos test point y damos en ejecutar. Yo no lo voy a hacer porque el equipo que ahorita tengo ya lo trabajé antes. Y voy a volver a realizar el cambio de email por petición del cliente. No es porque sea necesario. Simplemente el cliente me lo pidió. Sus razones tendrá. Yo lo estoy haciendo. Pero ya tengo el bootloader desbloqueado y ya tengo hecho el downgrade del equipo. Entonces solamente voy a hacer el cambio o la reparación del email. Muy bien, ya después de que le dieron un desbloquear bootloader, probablemente les va a quedar en Orange State. Eso ya no se le va a quitar. Pero quizás no les encienda. Entonces lo que van a hacer ahí es un hard reset, porque no les va a encender. Van a hacer un hard reset. Si sigue sin encender, van a darle a online, modo online o algo así, online upgrade. Y ahí le van a hacer quizás otro hard reset. O simplemente le van a dar power off. Y ya les va a encender y ya va a entrar. No se desesperen, no pasa nada, no se murió. Solamente ahí muevan tantito en esas opciones. Prevén varias cosas y va a encender. Muy bien. Ya que lo tengan, hayan hecho la degradación, lo apagan nuevamente. Y ahora vamos a ir a la pestaña Repair Email. Vamos a tildar acá. Y en esta
pestañita vamos a escoger la opción que dice Oppo Flash Mode. Y aquí vamos a escribir el serial. Para los que tengan 2 emails, vamos a escribir los 2. Para los que tengan 1, de todas maneras vamos a escribir 2. Pero en este caso, el email que vamos a escribir aquí tiene que ser el mismo en ambos apartados. Ya que si no escribimos el mismo en los 2 apartados, a veces da fallos o problemas. Entonces mejor escribir los 2, no pasa nada. Muy bien. Ya escribí yo mi primer serial. Vamos a copiar aquí. Pegamos aquí. Muy bien, y ya está listo. Ok, entonces aquí en este apartado vamos a quitar auto reboot, porque como lo vamos a conectar en test point y sin batería, pues no tiene caso porque no va a encender. Entonces le tildamos auto reboot. Aquí ya vamos a dar en ejecutar y vamos a conectar en test point. A veces es un poquito complicado hacerlo solo, y el punto es muy pequeño. De hecho hay que raspar porque el punto de test no está accesible, sino que está cubierto. Entonces darle en ejecutar. Vamos a hacer test point, a ver si me sale. Muy bien, parece que sí me quedó. Okay. Entonces vamos a esperar que haga la reparación. Ok, nos dio aquí un error. Yo creo que es un error de instalación o de actualización. Voy a intentar actualizar la Hydra. Ahorita corto tantito y regresamos. Muy bien, ya estamos de vuelta. Ya actualicé la herramienta. Vamos a ver si será la falla. Vamos a MTK. Oppo A54 Repair Email y Oppo Flash Mode. Habilitamos las dos, ponemos el email y damos en execute y conectamos en test point. Ok, vamos a ver si ahora lo realiza. Es que está en el trabajo con mi crush. Ah, con crush. Dice, le hace gira la tarjeta diciendo. ¿Cómo le parece? Pues es que yo no entiendo. ¿Sabes es un crush? Franklin, ¿usted no fue a las cursos de inglés que sacó papá? ¿O qué? Claro que sé que es un crush, señora, pero crush. Tom Cruise es el actor. El crush es la persona que tiene el amor platónico
exagerada, si no se compara con un pedazo de carne tampoco. No, mi reina. Ay, Y listo, ya quedó. Vamos a desconectar. Y ahora vamos a armar el teléfono y corroborar que se haya reparado el serial. todos con mi prometido. Nosotros nos vamos. Muy bien, aquí ya encendió el equipo y vamos a verificar que se haya reparado. Marcamos asterisco gato 06 gato y ahí está el nuevo serial. Obviamente lo tengo que censurar no, por seguridad, pero pueden ver que la terminación es la misma de la que mostraba acá Hydra. Entonces eso sería todo. Esta reparación es permanente, es decir, pueden hacer hard reset. Lo que no pueden hacer es actualizar, de preferencia, porque en un parche de seguridad posterior podría ver que la NVData está corrompida. Bueno, lo detectaría como corrompido y podría ya no encender o dar algún otro fallo, como quedarse sin señal. Entonces se recomienda pues mejor no actualizar o bloquear por ADB las actualizaciones, o incluso bueno, en sí no debería actualizar, porque como tiene el bootloader desbloqueado, por cuestiones de seguridad no mandarían actualización por OTA. Pero quizás sí podrían actualizar por flash, aunque sería un poquito complicado, pero no deberían de actualizar para evitar perder la reparación. De ahí en fuera pueden hacer los hard reset que quieran y nunca va a caerse la reparación. Si el video les sirvió, si les gustó, por favor háganmelo saber en los comentarios. Si también tienen alguna duda, algún problema en la reparación en lo que yo les pueda apoyar, ahí en los comentarios los leeré todos y les ayudaré en lo que sea posible. Nos vemos en la próxima, que estén sumamente bien.